Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. South Africa yanyetsa America. Yanyetsa. Yawanyetsa. Yachitisa manyazi. Antu opusa kwambiri. Trump mundu opusa kwambiri. So, okay. Listen up. Chajitika njani makamaka. Tikambira hapa fuck. Mina ena mungu ivankani Mungu kangati Mungu dumpa kumano pachitika chintu chachikulu kwambiri. I don't know kuti South Africa chizitika chani kumapita waiko. Kumano South Africa yana kuti no. Ife simungarenge pole yayi ndi makato kwambiri. Okay. Ngani yachitika chonchi. Choyambirira G20 mine kuphatikizapo EU komanso AU. Right? Okay, kuna G20 summit ku South Africa. So G20 summit imene inali ku South Africa, ma president onse anabwera. Emmanuel Macron imene takuzani mujamo after mjika so maskando na so tisakamba za dudula pano. Koma tukamba sobano za zimene chitika pakati pa South Africa komanso America. Ndi aliyese kumene kuchako ali ndi mpando wake. Mubongo limene la G20 aliyese mune ali mpando wake ndipo khala, right? South Africa in the budget ndino kuti aliyese akubwera South America chani amene ali oyenerera amene ali minimum anamkonzera malo anamkonzera budget. Anthu ndithu anayamba kubwera amene anabwerera mujamawo naso akuitia chani, and it's not easy kupanga host president. Anthu amene ajawo ndi anthu zigawenga. Okay, sorry for that. Kumano ndizigawenga zapanthu zapanga commit ma crime osiyana zinda dano osiyana ndi iweyo ukhala president nde wanthu aja wabasa chitetezo kuti asapangidwa asaphedwe kaza kudya zikhaya zabwino make sure kuti agona pati ma president amayiko ena amene ali mudziko la kwanu. So actually the security must be very tight. Chitetezo chikhali choti cholimba chokhema chito. So with the effort yonse mene South Africa idayika ndopeza kuona kuti Trump akuti sindibwera komene koko. By the way, Trump chilole ni mboma basi amakhala ndi ma issues ndi dziko la South Africa. Koma nkhani yambiri imabwera nkhani yokhudzana ndi for the South Africa sipanga like nkhani yokhudzana ndi ku Palestina kucha. Pacha iyo ndi ma Palestina. So pali ma issues ngalamene ina ndiyo ikhuzana ndi anangu anamizira kuti kuchitika genocide yanchani kuti azungu akuphedwa akulandira minda bla bla zambiri mbiri zaboza zimene ankanama Elon Musk zacho. Chabwino imeneyo tikhanga tiyika kayapo. Koma nthawi yonse zakazo sezi Cyril Ramaphosa president wa dziko la South Africa wayesetsa kwambiri mpaka anapita kujani mpaka anapita ku America konkuja kumene kujawo anachita kumpempha Donald Trump kuti akulu chabwino zizibwino kumano chonde please come to South Africa for G20 summit. Anamupempha pamene ankamuonesa zithunzi zoti achenja kuphedwa za kwina kwake ko. Ana kumano so anamupempha. So South African president Cyril Ramaphosa anayisesa nthawi say kuyeses he pleaded anayisesa akulu Trump chonde. Koma at the end of the day what happened, Trump anayibanga boycott G20 summit like kumene koso kusapire so anthu so komano remember uyu arapita president Cyril Ramaphosa Trump analongeza kuti okhacha bwino ine singabwereko koma nzalumiza vice president wanga. Right? I won't be going this year. It's in South Africa. I won't be going. JD will be going. Great vice president. And he looks forward to it. But no, I won't be going to. JD Vance. Koma sizina take. Vice president ujaso sana mtumizi wangu banga pe kwa chanje yosa. Anyway, komanso anaopeza kuti umene kumasapanga declaration like declaration document kumakhala amene kuchakwa amakhala ma points amene akambirana. Ma points osa akambirana ndama amawaika mu document. Mu document moja kenako
mapresident amakhala kuti akusainamo like zimene akambirana zimene zonso so abanga declare okay izi zimene zakatakambirana Trump anati ndipo musapange declare kumene kuti chose like musakambirane zomveka kumene koko like pasapezeke zimene zonso okay so issue ija ikuenda kumaenda mene imapanga muja koma South Africa sinapange bow down inata ife tipangabe zinthuzi with or without USA ka South Africa ikhalepo koma ifeyo iyi ikutheka G20 summit ikutheka msonkhano ukutheka ndipo unathekadi president Emmanuel Macron president ayamikira kwambiri. This is the first G20 on the African continent. And you can be proud to have your president and his team organizing this G20. This is why I'm here. Africa has to be much more valued and recognized in the G20. And now, thanks to South Africa, this is the first one to be organized on this continent. So for me, by itself, this is a game changer. This is a very complicated moment. The world is divided on trade, on geopolitics, regarding climate change. And for me, the objective, and this is the DNA of your country, this is to unify people. And during 2 days, we will do our best to unify what is diverging in other places. And on prosperity and fight against inequality, on climate change and geopolitics, our discussions will allow us to work closely together. You can count on the support of France, but this is a very important moment, and I hope you are very proud all together, because we have so many challenges. The only way to address these challenges is through cooperation, common work on climate change, on economy, on fight against poverty, on geopolitics. So, I mean, I have no comment to make. I hope they will join again. But, and my guess is that they will join again because they will share next year. Trump adaona kuti ma leaders wosa, ma Arab leaders, Europe, even pa South America, mbalina. Yako America, kubwera. Na chete kubwera. Trump awana kuti zinthu ziri zikuthekade tizathekade zinthuzi popanda ife ayi tiyaluka tionekera ng'amba iwo anatani sanavutiki anabe mphaso kuti chabwino nasiza kamakambirana ndipo paliso patsala mwambo otsekera pacha closing ceremony ndi anabe mphaso kodi tingabwere kuti tidzango tseka nawo like if America tufati bwere tidzangotseka nawo mwambo basi yeah please Sir Ramaphosa, please can I come just for the closing ceremony? Arangobwera azangotseka nawo mwambo. Ndi South Africa yauza kuti hayi enthaisera takari kunyambirana mabazi nthaisei nthaisei kunyambirana marabazi inu leo ndeni mukanena kuti manthu musana mukwesa pambala Donald Trump nawakana so embarrassing. Received notice from the United States, a notice which we are still in discussions with them over, about a change of mind about participating in one shape, form or other in the summit. So the discussions are still ongoing. Awakana zochitsa manyazi, awakana azulayi palibe sokubwera kuno. Palibe kubwera. Chabwe. So nkhani yaikulu yatsala ndiyo tani. Nkhani yomwe yatsala apa ndiyo tera. After wakana kubwera ndi nangasi G20 summit iyi imakhande president wake. Ndetu president wa nyengomene iyi ndi Cyril Ramaphosa. So ali ndi mwambo wina wake. Mwambo wawo ndionena kuti president amene
ali panopa amene akupanga host anthu amene akulandira anthu mdziko mwake, iyeyo atenge G20 presidency, amati presidency, upresident umenewo wa G20 aupange hand over kwa president wina amene adzapange chaka chamawa 2026. pamene pali nkhani pamenepo ndiyeno pakwenera kuona kuti a Trump president kama uli wamkulu, osati munthu wamba koma wamkulu ka vice president, koma akhale kuti wamkulu ndithu, abwere adzatenge adzapangene hand over. Munthu wese asakhaso lo ambassador ayi, osati ambassador, koma akhale munthu wamkulu ndithu wamboma apange hand over. Chani upresidency uja sizimayenda m'manja mwa aliyese. America chose to boycott the summit. That's their choice and that's their prerogative to do so. But what cannot happen is a breach of protocol being forced down our throats. We are a sovereign country. We will always engage with other countries in a respectful and considerate manner, as we've always done, particularly with the US, considering all the challenges that we've had to face in trying to reset that relationship. However, in this case, one must also give consideration that you have more than one country. It's the G20 plus the AU plus the EU. Therefore, we can't then bend the rules just for one country. We need to respect the countries who have been part of the process, who've worked tirelessly to make sure that this G20 is a success that it is now, even with the adoption of the declaration. And so we need to move forward. We cannot be held back by one country by its own whims, no. The USA sikufuna kubwera. Okay, take it, right? Okay, that's vuto lawo limene lolo. Komano ayuza kuti akulu upresidency yautu tukwena tipange handover kwa ine. Ndiye mutha kuona kuti mbanga bwanji. Koma ife silibwera sokonoko udzakupatsani. Ngati South Africa sipita koko ukapatsa kuti hayi. Abwere ndithu. Ndabe munthu wankulu. Ndiye a Trump anauza a president ako South Africa mukango akapeleka kuchina ku embassy. Akampase munthu oti munthu wambasa kuyemba wasase wambasa koma wina wake ogwira ntchito umene koko civil servant kuti akampatse ku embassy ya ku Pretoria kuti nde auza kuti ndeji bwana G20 presidency silimangopatsa aliyese tisaphwanye protocol atu miyambo yathu mene nagwizana tisaphwanye silimangopatsa aliyese silingapasa ine koko nde iniyo mukwena mbwere chifukwa 2026 chakati kubwerachi imene kupanga host ndi United States ndi America, koma nakuyenera kuti one azatenge nde upresidency sunapangidwa handover. Nde panopa South Africa sinapange bow down, sinagona kuti abasi fema South Africa yaima kuti njwi ndipo yanenatu kuti aya ifasetu zosekerera zikusekererana. Ndeli kuli zinthu so kwa mine ne mina ngati mbona news kuti US has been locked out kuti US aitsekera nkhani yake limene kuti anaitsekera kuti if at the last minute marati bwere nawo ndanawo zala sizingatheke madolo mwanama ife singakhaso busy nomusakasaka tupezerani mahalo chanchani hotel pandi izi takhansula zose zanuzo takhansula ndiye siringakubwere sense basi za mwakanika inobwera komano next year pofuna panga host pofuna panga sonkhano wanu mukwena kuti president akazakhale ndi zonse zonyenera ma declaration document ija ndimene makhala ngati ma reference poyambira fakambira nene zokhuza ndi climate change, digital marketing, zambiri mbiri, global marketing, zokhuza ndi za business chani zambiri mbiri zimene akambira ma president zokhuza ndi nkhondo ya Ukraine, Gaza, zonse zili mmene momo. So actually pavuta pano ndipona kuti USA yaonekera ng'amba chifukwa
president despite kuti anapanga discourage kwa fokesa hamsapange nawo participate musatele kumano president ena wose apanga nawo participate ndipo ayamikira kuti zinthu zayenda bwino ndi awo angokhala okha choncho a Trump ndi zimene zakhanga kumene kukuza futulapo. So anyway, the presidency wa G20 summit wa G20 nde sana upange handover panopa tikudikira kuti chingachitika njani ananga Trump apanga njani. So anyway, mwina nkuteka akupanga mwina nkuteka South Africa for pali zinthu zingaba zimene angapange punish ngati dziko la South Africa koma panopa suti zingakhaiza mbiri for zinthu zambiri kana zikhangati zina even my business yao pano pana khangati anatsika I think the 4% pano, you know. So palibe zowapangira panishi kweni like zinanga gwisa chito. You understand what I mean? I mean America apange attack South Africa. So guys, thank you so much. Ngani ndimeneyo tikupatsireni zotsatiraso kuti chinga chitika nchana afterwards pankhani yokhuzana ndi kupanga handover upresidency wa G20 kuti uyenda bwanji abwera kudzatenga kuzopanga handover kapena basi kapena I don't know. So guys, thank you so much. Malawian Cameras.